Tripura Bidhan Sabha chongmari awaithani yakri phaikha Kendro Montri Amit Shah. Haste sokphaimani yagulo birkhung kholani simi bono lamsogwi naharkha hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haste BJP achukphang Rajiv Bhattacharya, Tripura BJP nirbachoni prabhari Mohendro Singh, BJP Sarbobharotiyo Mukhopatro Sambit Patrono khobwi kubuni adong lamsogwi naharkha. Tangsalni sanja jora Kendriyo Swarashtra Montri Amit Shahni road show bo khlaijakha Rajakhor agulio. Logio Montri okra Professor Doctor Manik Saha, Bonomalipuram amchaini candidate Rajiv Bhattacharjino khobwi kubuni adongrok tongbaikha. Road show lahar kuplung BJP bodono kha phurnai lukurok kothomani bo nukjakha. Bureau Report, Khumpui.